Бзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, амчыбжь иалагӡаны ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз ахҭысқәа ҳарзааҭгылоит еснагь еиԥш иахьагьы адырраҭара алкаақәа рҿы. Уахатәи ҳапрограммаҿы иацҵоуп ҳтәыла аминистрцәа реилазаара ҿыц ашьақәыргылара. Иҵит 90 шықәса Аԥсны аҳәынҭқарратә архив аԥсоижьҭеи. Архив аҳәынҭқарратә атрибутка аҳасабала захьӡыз аконференциа аиҿкааҩ лыҿцәажәара. Убасгьы ирацәоуп ацәлымҳара зышәҭаша атемақәа, шәыҟаз аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Иаҳхысыз амчыбжь азы иацҵан ҳтәыла аминистрцәа реилазаара ҿыц ашьақәыргылара. Абҵарамза 12 рзы атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала Аԥсны аиустициа министрс дҟаҵоуп Марина Ԥлиаԥҳа. Иара убас Рауль Ҳаџьымба аусԥҟа инапы аҵаиҩит аҳәынҭқарра ахада инапаҵаҟа иҟоу астратегиатә ҭҵаарақәа рцентр аиҳабыс Гиви Габниа иҟаҵаразы. Убасгьы Аԥсны Ахада аусԥҟақәа инапы рыҵаиҩит аҳәынҭқарратә усбарҭақәа реиҳабацәа рышьақәырӷәӷәаразы. Адгьыл хархәареи акадастри рзы аҳәынҭқарратә усбарҭа аиҳабыс дҟаҵоуп Адамыр Аҳәба. Аргыларазы аҳәынҭқарратә усбарҭа аиҳабыс Ҭемыр Агрба. Абна нхамҩазы аҳәынҭқарратә усбарҭа аиҳабыс Анзор Ашәхәаҵаа. Аԥсны аҳәынҭқарратә архивтә усбарҭа аиҳабыс Роман Ӷәынџьиа. Афымцамчи атранспорти аимадареи рзы аҳәынҭқарратә усбарҭа аиҳабыс Рабисҭан Габлиа. Архитектуреи ақалақь ргылареи анхарҭа-коммуналтә нхамҩеи рҳәынҭқарратә усбарҭа аиҳабыс Игор Амқәаб. Аекологиеи аԥсабарахьчареи рзы аҳәынҭқарратә усбарҭа аиҳабыс Савели Ҷыҭанаа. Иара убасгьы Аԥсны Ахада иусԥҟала аҳәынҭқарратә миграциатә маҵзура аиҳабыс дҟаҵоуп Анри Бобуа. Убасгьы иаҳхысыз амчыбжь азы Аԥсны аиҳабыра рхада Валери Бганба адҵа аҟаҵара инапы аҵаиҩит аҳәынҭқарратә усбарҭақәа жәпакы русзуҩцәа рхыԥхьаӡара аиҵатәразы. Адҵа аҟаҵара инақәыршәаны арепатриациазы афонд аусзуҩцәа рхыԥхьаӡара 15% рыла еиҵанатәыроуп абҵарамза 20-нӡа. Агәабзиарахьчареи асоциалтә еиқәыршәареи адемографиеи арепатриациеи рминистррақәа аргыларазы аҳәынҭқарратә усбарҭеи абҵара 25-нӡа. Аминистрцәа реилазаарахь инарышьҭроуп асиақәа русзуҩцәа рхыԥхьаӡара иагарханы. Абҵарамза 11 рзы атәыла ахада аилацәажәара мҩаԥигеит аҳәынҭқарратә бызшәа аҿиара азҵаарақәа ирызкны. Аиԥылараҟны ирылацәажәан Аԥсны аҳәынҭқарратә бызшәа аҿиара амҩақәеи уи иацу апроблемақәеи ртәы. Атәыла ахада иазгәеиҭеит абызшәа арҵара шырӷәӷәатәу ҳазҭагылоу аамҭазтәи атехнологиақәа рхархәарала ахәыҷбаҳчақәеи егьырҭ аҵараиурҭақәеи рҟны. Ҳаԥсуа бызшәа иара ҳконституциа излаҳәо ала аҳәынҭқарра бызшәоуп. Аус ауӡом, ишахәҭоу ала, иарбанзаалак аҳәынҭқарратә структурақәа рҿы. Ҳара иаҳҳәаӡом, ирадикалтәу азнеишьақәа аҭатәуп. Уи азакәан иҳамоу иаҭахызар, аҿыц алагалақәа ҳацхраап, иҟаҳҵап. Аха иара азакәан ыҟаны, апрограмма уаанӡа иҟаз аамҭа цеит, даҽакала иазнеитәуп ҳәа ҳалацәажәоит. Нас шәааи, апрограмма иацаҳҵап ҳәа ҳазлацәажәо, ҳацныҟәа, ишахәҭоу ала ҳазнеи. Убасгьы аилатәараҟны ирзааҭгылан аԥсышәала ахәыҷтәы литература аҿиареи аларҵәареи азҵаара, арҵагатә литература аԥсшәахь аиҭагара, аԥсуа бызшәа арҵаразы ателерадиодырраҭарақәа реиҭахацыркра, аҿар азҿлымҳара зырҭо аудио, авидеоматериалқәа аҳәынҭқарратә бызшәала реиқәыршәара. Зегьы раԥхьа иргылатәуп аҳәынҭқарратә усбарҭақәа зегьы аԥсышәала рырцәажәара. Ақәҵарақәа хԥа ҳадаҳкылахьеит. Аха ақәҵарақәа иҳадаҳкыло анагӡара иуӡом. Избан анагӡара зеимоу? Избанзар, аусбарҭақәа рҿы итәоу аиҳабацәа ираҭәаршьаӡом рхатәы бызшәа. Иаартны ишәасҳәоит, ираҭәаршьаӡом, ирҳәарцгьы аҭахӡам. Ҳара ауниверситет аҟны акадрқәа ҳамоуп. Иахьа инеины аус зуша ҳамоуп. Ирыҵызҳәаша, ирыцхрааша. Шәара иҳашәҭа, ҳара ишәызнаҳгоит, ауаа ишәзааҳгоит ҳҳәеит. Рсиа ираҳҭеит. Иҳаҩсыз амчыбжь азы Аԥсны амассатә информациа хархәагақәа русзуҩцәа рассоциациа имҩаԥыргеит Аҟәа ақалақь ахада инапынҵақәа назыгӡо Кан Кәарҷиа дызлахәыз апресс-конференциа. Уаҟа ажурналистцәа рызҵаарақәа рҭак ҟаиҵеит иара. Дырзааҭгылеит аҳҭнықалақь аԥсҭазаара аиӷьтәразы иахьатәи аамҭаз ӡбатәыс иҟоу апроблемақәа. Иахьа иаҳҳәап, Аҟәа ақалақь аҩныҵҟа ицқьаны иҳамазарц, аҵиаақәа игылоу ишақәнагоу ирҟәыдны иҟазарц. Фымца лашара, нас, иҳазҭо рҟны ауалқәа ҳамаӡам, аха алашарақәа џьаргьы иаркӡам, уи иахьыркымгьы рацәаӡоуп. Убырҭ аҭыԥқәа ибзианы игәаҭаны ишақәнаго аҭыԥ иқәҵатәуп. Насгьы иахьа шәахәаԥшыр, абри апаркқәа ҳәа ҳазҿу иахьа ақалақь аҟны иҟоу. Хаҭала изтәу ҳәа аӡәгьы идкыланы ирымаӡам. Убри аҟынтә аӡәы иахьидым азыҳәан игәықәҭажьны иааныжьны иҟоуп. Убригьы азакәан ишаҳәо ахырхарҭа арҭаны, убри еиҳабыс иамоу, убри зыҟны иҟазаараны иҟоу зегьы еиқәыршәаны иҟаҵатәуп. Аԥҵарамза 13 Жәларбжьаратәи агәыразра амш ҳәа иԥхьаӡоуп. Сынтәа фышықәсоуп акультура гәыҳалалратә фонд «Ашана» аԥшьгарала ари амш азгәаҭара иалагеижьҭеи. Агәыразра амш иалагӡаны ашколқәа рҿы еиҿкаан аусмҩаԥгатәқәа. Ишәыдаагалоит ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Еиуеиԥшым ашколқәа агәыҳалалра аарԥшразы рхатәы знеишьақәа рыман, иаарту аурокқәа, ақәгыларақәа, аиармаркақәа уҳәа имаҷмызт аусмҩаԥгатәқәа. Аҟәатәи аԥшьбатәи ашкол аҵаҩцәа классцыԥхьаӡа рҽеидкыланы активла рҽаладырхәит афонд «Ашана» зхылаԥшуа ахәыҷқәа рыцхырааразы аԥара аизгара. Капеикақәа рыла ахәыҷқәа ҳрыцхраарц аҭахуп. Иҟоуп ахәыҷқәа аҩны змам, иҟоуп ахәышәтәра зҭаху, убри азыҳәан ҳара аԥарақәа еизаҳгоит. Изызҳауа ахәыҷқәа аԥсҭазаара аган рацәала еилыркаараны иҟоуп нас, ԥыҭрак ашьҭахь. Аха иахьазы ирыҭатәуп имҩақәызҵо ииашоу абжьгарақәа. Абри аиашара шьаҭас иалҭеит Земфира Бибиаԥҳа имҩаԥылгаз агәыразра иазку аурок. Акласстә уадагьы ари амш иақәыршәаны ирхиан. Иҟабҵои, бызлалыцхраауеи, бан, Ачелиа? Сашьа сихылаԥшуеит, силыхәмаруеит. Саб сицхраауеит, амашьынақәа ассоит. Ари ала ҳара ахәыҷқәа ирылаҳазар ҳҭахуп ацхыраара, агәыразра, агәыҳалалра, ахәыҷы ацхыраара зҭаху, излаҳалшо имаҷзаргьы, изламаҷу ала акәзаргьы, ҳацхыраара ҳазиҭозар, ари сынтәак акәымкәа, есышықәса ҳара ҳшкол аҿы имҩаԥаҳгоит. Иури Воронов ихьӡ зху Аҟәатәи ахԥатәи ашкол аҿы агәыразра амш азгәаҭара иалагеит амчыбжь алагамҭаз. Есышықәса дара ари амш қәцарак рыла рҽазыҟарҵоит. Убри инаҷыданы уажәшьҭа итрадициахеит ари аныҳәамш инақәыршәаны Аҟәатәи абыргцәа рыҩнаҭаара. Ахәыҷқәа даара бзиа рбоит еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа. Абри агәыҳалалратә амш сынтәа иҵегь еиҵыхны иҟаҳҵеит, избанзар ахәыҷқәа ираҳәалазар, рхы шымҩаԥыргаша, иҟоуп ахәыҷқәа ичмазцәоу, убырҭ ишрыцхраатәу, иара ус аԥсҭазаара ангьы аус бзиақәа ҟарҵалар даргьы ишрыхәо, убри зҭаху ауаагьы ишрыхәо раҳҳәоит. Ахәыҷқәа даара ргәы ҭбаауп, идууп, ираҳәалазар даргьы иаҳагьы иазхәыцлоит ҳәа сгәы иаанагоит. Агәыразра иаҵанакуа макьана цқьа еилкааны изымдыруазаргьы, актәи акласс аҵаҩы Аслан Воуба изы уи абас ауп ишыҟоу. Сара сбабушка араса лыҵысхуан, амандарин ҿысхуан мамеи сареи, сесреи, сҩызеи сареи, иахьӡу амусор ҳцеит аршәра. Нас иахьӡу амагазин ахь апродукты рахь сцеит, нас мама лҭахын. Нас уаҳа акгьы. Агәыҳалалра еснагь иарԥштәуп. Агәыразра иазкыз ажәақәа, ажәеинраалақәа, ашәақәа уҳәа ирацәан иахьа еиуеиԥшым ашколқәа рҿы еиҿкааз угәалаҟазаара шьҭызхуаз аусхкқәа. Агәыҳалалра амш азы ашколқәа рҿы имҩаԥган еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа. Аҟәатәи аԥшьбатәи ашкол аҿы акәзар, еиҭарҳаит ашкол ашҭаҿы аҵлақәа. Аԥшьбатәи ашкол ахәыҷқәа рхатә харџьала еиҭарҳаз аҵлақәа иҿырԥш бзианы иаанхоит еиҵагылоу абиԥаразы. Ирҳәоит, амаҷ ауп изхылҿиаауа адугьы ҳәа. Дасу илшо аҟаҵара даназыҳаҵҳаҵо уи алҵшәа бзиақәа аанамгар залшом. Сара сгәаанагарала, агәыҳалалра мышкы акәӡам ианаарԥштәу, иара адунеи шаҟа уқәынхо аҟара убриаҟара абзиара ҟауҵалароуп. Абзиара, ирҳәоит аԥсуаа, абзиара уны аӡы иаҭ ҳәа. Џьара иахьа мышкы абзиара ҟауҵар, уаҵәы иуԥылар ауеит, убри абзиара џьара иухәар ауеит уԥсҭазаараҿы. Ахәыҷреи ақәыԥшреи алахҿыхра зцу аамҭоуп, уара унапаҿы иҟоуп уаамҭагьы уусгьы. Ухы уацхраауеит, аӡәгьы уицхраартә алшара умоуп, аха ус узҳәом уажәразы. Иара дасу иажәрагьы еиԥшӡам, Аҟәатәи абыргцәа рыҩнаҿы инхо азаҵәра еиҳагьы ирныԥшуеит. Аҟәатәи абыжьбатәи абжьаратә школ анапхгареи аҵаҩцәеи арахь имҩахыҵит аконцерттә программа рыманы. Иқәдыргылеит абыргцәа зырлахҿыхша ақәыргыламҭақәа. Еицырҳәеит еицырдыруа ашәақәа. Иҳәатәуп, еиуеиԥшым аныҳәақәа раан ашкол хәыҷқәа ари аҩны ишаҭаауа. Ашкол анапхгара ражәақәа рыла иахьа арахь имҩахыҵыз ахәыҷқәа афонд Ашана ихырыԥхьаӡало аԥара адагьы агәазыҳәара аадырԥшит абыргцәеи аинвалидцәеи ргәы шьҭырхырц. Агәыҳалалра еснагь иаарԥшлатәуп, иаарԥшлатәуп зегьы рҿы. Уи ацзароуп арыцҳаибашьареи ачҳареи. Аҟәатәи абыргцәа рыҩны уанаҭаалак, еиҳагьы иҵауланы еилукаауа уалагоит аԥсҭазаара ус ишымариам. Иҟалалакгьы шәхашәмыршҭлан агәыҳалалра иаҵанакуа шырацәоу. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Абҵара 15 рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥысит Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу, жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи ансамбль Ерцахә агәыҳалалратә хәылԥазы. Аконцерт аҟны еизгаз аԥарақәа агәыҳалалратә фонд Ашана анапаҵаҟа иҟоу Сабина Ԥачлиаԥҳа лыхәышәтәра иазкхоит. Урыстәыла аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра иатәу авертолиот Аԥсныҟа иааит Аҟәа араион ашьхараҿы амца зку абна арцәаразы. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра аспециалистцәа амца арцәара нап адыркит абҵарамза 16 рзы ашьыжьымҭан. Асааҭ 10 ҟалаанӡа дара ирылшеит Гәылрыԥшь араион Азанҭа ақыҭа иазааигәаны амца арцәара. Аусура иаҿуп макьанагьы. Абҵарамза 11 адунеи зегьтәи афымца лашара аичаҳара иамшуп. Хықәкысгьы иамоуп ауааԥсыра ари апроблема разхьарԥшра. Ҳтәылаҿы афымца лашара иабанӡеиҷаҳауеи? Аҭагылазаашьа аиӷьтәраз иарбан уадаҩрақәа ирԥыло амуниципалтә унитартә наплакы Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа? Адунеи зегь аҿы афымца лашара аиҷаҳара аҳәынҭқарратә политикан аиҳабыра рҿаԥхьа иқәгылоуп. Уи хықәкыс ишьҭыхны атәылақәа жәпакы рҿы афымца лашара аиуразы амра ашәахәақәеи аԥшеи рхы иадырхәо иалагахьеит. Уи адагьы еиуеиԥшым афымцатә лампақәеи априборқәеи рахь ииасхьеит. Иахьа афымца аиҷаҳара Аԥсны уалацәажәозар, иааркны иуҳәозар, аҭагылазаашьа даараӡа ибааԥсуп, избанзар, ишыжәдыруа еиԥш, Урыстәыла, иаҳҳәап, рхы иадырхәаӡом иахьа ажәытә лампақәа, лампа накаливания ҳәа изышьҭоу. Аха Аԥсны ари алампа ахархәара ду амоуп. Лампак 100 ватт иакуеит. Аха светодиодная лампа ҳәа изышьҭоу 7 ватткоуп иаку. Убри аҟынтә, абри зегь раԥхьаӡа иргыланы, афымца аиҷаҳара, аекономиа иашьҭоу ауаҩы абарҭ алампақәа аҩны иԥсахыр ҟалоит. Уи афымца ахәашәараҿы 10-15% ианыԥшуп. Насгьы абри ажәытә лампа хымз еиҳаны аус ауӡом. Аха светодиодтә лампа иаҳа ирацәаны аус ауеит, шықәсык, ҩышықәсагьы аус аур ҟалоит. Аԥсны афымца лашара киловаттк азы иаҳшәоит 40 капеи, Урыстәыла акәзар, уи ахә ԥсаԥшь мааҭк рҟынӡа инаӡоит. Афымца лашара ахә ахьымариоу иабзоураны ҳтәыла ауааԥсыра бжеиҳан уи аиҷаҳара иашьҭаӡам. Убас иҟоуп аҭагылазаашьа зегь раԥхьаӡа ақыҭақәа рҿы, мызкы 400 мааҭ аԥара ршәоит. Убри аҟынтә аекономиа иашьҭаӡам. 1000 киловатт ухы иаурхәозаргьы, 2000 иаурхәар ҟалоит, 3000 иаурхәар ҟалоит, иушәо 400 мааҭуп. Убас аҭагылазаашьа иаԥҵоуп иахьа, зегь раԥхьаӡа иргылан ақыҭақәа рҿы асчиотчик ахьықәгылам. Аӡынра ҳара иҳамоуп аҭагылазаашьа ҷыда, еиуеиԥшым апроблемақәа, аплотинаҿы аӡоума, иааиуа анагрузкақәа ртәоума, еиуеиԥшым апроблемақәа ауп. Убри аҟынтә хаҭала дарбанзаалак аԥсуа уаҩы дазхәыцроуп иахьакәым аелектроенергиа ахархәара шаҭахым. Иахьа афымцамч аҭагылазаашьа аиӷьтәразы Аԥсны ақалақьқәеи араионқәеи рҿы афымца цәаҳәақәа рыԥсахра иаҿуп аунитартә наплакы «Амшын Еиқәа афымцамч» аусзуҩцәа. Раԥхьа рыпланқәа рҿы ишьҭоуп ҩнаҭацыԥхьаӡа аԥхьаӡагақәа рықәыргылара. Урҭ афымцалашара аиҷаҳара аус аҿы ихымԥадатәиуп. Афымцалашара ахә зшәо хаҭала ауааԥсыра 33% еиҳаӡам, аха ашықәс ҿыц уалда иаԥыларц зҭаххо рхыԥхьаӡара акырӡа иацлоит ҳәа азгәеиҭоит Инал Лазба. Егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы амаинингтә фермақәа изакәантәу усуратә хкуп ҳәа ишыԥхьаӡоугьы, иахьазы аминистрцәа реилазаара ақәҵарала Аԥсны урҭ рхархәара азин ыҟаӡам. Уи зыхҟьогьы афымца цәаҳәақәа рымч ахьақәымхо ауп. Анкьа иҟалақәаз абри веерное отключение ҳәа ҳзышьҭоу иаҳнарбоит иахьа алашара ҳара зегьы ирызхо ишҳамам. Убри аҟынтә, убри даҽа иҵегьы еиҳау апроблема аҟынӡа инеиаанӡа, абри алашара ҳаиҷаҳаны ҳхы иаҳархәароуп зегьы. Иара иушәозаргьы, иаҳҳәап, амаинерцәа абизнес бзиа ҟарҵоит, урҭгьы иршәарц рылшоит, аха иҳарцәоит, азапрет ҟалаанӡа, иаҳҳәап, џьара аӡәы аус иуозар, нас ари алиниаҿы апроблема аазар ҳиҳәон абри ирцә ҳәа. Иахьа уара ухы иаурхәаз аԥара ушәеит, иаҳҳәап, 40 капеик ушәеит, аха аӡынра Аԥсны иаанахәоит алашара 2-3 мааҭ ҳәа абри авеер ҟамларц азы. Уи иаанагои? Уи аҳәынҭқар иҿы 40 капеик ҳәа иаахәан уара ухы иаурхәеит. Аха аҳәынҭқар инеины ауал иаҵаланы уара узыҳәан алашара 3 мааҭк ҳәа иаахәаны уара иунаҭон. Афымцамч аиҷаҳара амш ныҳәа шазгәарҭо атәы, шамахамзар, ҳтәыла ауааԥсыра ишырзымдыруазгьы, ҳара ҳрықәшәеит афымцалашара ахәԥса ианаамҭоу ишшәатәу ибзианы еилызкаауа. Са стәала убыс сгәы иаанагоит, ҳаиҷаҳауеит ҳәа. Адәахьы сандәылҵуа аплощадкахь убрагьы исырцәоит алашара. Ну, экономия в использовании маломощных средств, по мере, чтобы сильно не грузить сеть. Лампочки энергосберегающие. Это, я думаю, за соседа. Если я нагружу больше, он получит меньше. А в деньгах у нас энергия бесплатная, можно сказать. Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа планс ирымоуп алашара ахәԥса ахызшәаауа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара ацҵара. Абраҟа иҳәатәуп, афымцалашара еиҷаҳауа, насгьы уи ахәԥса ианаамҭоу иахызшәаауа ауаҩы игәыла дизхәыцыр, агәылагьы уи аганахьала аилкаара ааирԥшыр шихәҭоу. Абҵарамза 12 рзы Аԥсны аҳәынҭқарратә архив 90 шықәса ахыҵра иазкны Аҟәа имҩаԥысит апресс-конференциа. Уи рҽаладырхәит Урыстәылатәи Афедерациа аҳәынҭқарратә архив ахаҭарнакцәа. Апресс-конференциа аҳәаақәа ирҭагӡаны иӡырган уажәааигәа иҭыжьыз ашәҟәқәа ҩба. Ажәабжь иацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Архив ари агерби абираҟ реиԥш иарбан милаҭзаалак азы ҳәынҭқарратә атрибутны иԥхьаӡоу усбарҭоуп. Уи еиуеиԥшым афактқәа реицакра алзмыршо аҭоурых еиқәзырхо акоуп. Аԥсны аҳәынҭқарратә архив раԥхьаӡа акәны иаԥҵан 1930 шықәсазы. Апресс-конференциаҿы архив аԥҵареи ашьақәгылареи дырзааҭгылеит аҳәынҭқарратә архив аиҳабы Роман Ӷәынџьиа. Как известно, советская власть в Абхазии победила 4 марта 1921 года, а уже 20 мая того же года был издан приказ Ревкома Абхазии, в котором говорится: первое, вменяется всем учреждениям и должностным лицам в обязанность строго следить за целостностью находящихся в их ведении архивов, имеющих чрезвычайно важное государственное значение. Второе. Предлагается всем частным лицам, имеющим у себя документы из расхищенных архивов учреждений и должностных лиц, в недельный срок со дня объявления приказа представить оные по принадлежности или же сдать в канцелярию комиссариата по внутренним делам Абхазии. Третье. Лица, не исполнившие настоящего приказа, будут преданы суду революционного трибунала и судимы по всей строгости революционного времени. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан Аԥсны аԥсуаа ишыртәу шьақәзырӷәӷәо афактқәа раԥыхра хықәкыс иҟаҵаны, жьҭаара 22, 1992 шықәсазы ҳтәыла аҳәынҭқарратә архив амца ацраҵаны ирыбылеит ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа. Аԥсны аҳәынҭқарратә архив хада абылра ааха ӷәӷәаны иҟалеит аԥсуа жәлар рзы. Амца иалыблит хәы змаӡам архивтә документқәеи аусумҭақәеи. Раԥхьатәи ауадаҩра, ҳәарада, архив ахыбра амамзаароуп, избанзар иара аихыбра хада блын, Аибашьра аамышьҭахь ауниверситет аԥыхьа иахьыҟаз, убра акәын ҳахьааз. 14 шықәса рзыҳәаны аремонт ҳзыҟаҵан. Уажәы ҳацәгьам ҳәа сгәы иаанагоит, аԥхьаҟагьы аус ҳауеит. Аҩбатәи, нас, 2015 шықәса раахыс убри аҩыза аус анапы алакын, абри астраховой фонд ҳәа изҳәо. Убри аҭыԥ иқәҵара азыҳәан, иахьазыҳәаны, исҳәарц сылшоит, 25 нызқь рҟынӡа адокументқәа ҟаҳҵахьеит. Архив ахыбра иҩназ зегьы блит, аха уи азааигәара игылаз ауахәамақәа ҩба рҿы иҟаз аматериалқәа реиқәырхара алыршахеит. Дара аус рыдуларазы акыр шықәса аспециалистцәеи амаруга ҷыдақәеи рыҟамзаара иахҟьаны, шықәсқәак раԥхьа ауп урҭ ирну аилкаара ианалага. Уажәтәи аамҭазы урҭ аматериалқәа реиҭашьақәыргылара иаҿуп. Апресс-конференциаҿы аҳәынҭқарратә архив аусзуҩцәа аиубилеитә рыцхә рыдиныҳәалеит Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа. Еизаз иргәалаиршәеит аибашьра ашьҭахьтәи аамҭазы Владислав Арӡынба дрыԥхьагыланы архив аиҭашьақәыргыларазы имҩаԥгаз аусхкқәа. Аибашьра ашьҭахь Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Владислав аԥхьа днаргыланы, ҳҵарауаа рызегьы еидгыланы ҳархив аиҭашьақәыргылара амҩа иқәлеит. Роман Ҳақьымбеи-иԥа Аԥсуа институт аҿы аус иуан, анаука даҿын, дыҷкәынан. Архив усура имариам, анаука иаҿу ирдыруеит, имариам усуп, аха иагьа ус акәзаргьы, дҩахагыланы, иара деилызкаауаз иҩызцәа наиваргыланы, аусура иалагеит. Ишыжәбо еиԥш, иахьа ҳархив уаанӡа ишыҟаз ишьақәыргыламзаргьы, даара акырӡа ашьапы иқәдыргылахьеит. Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба иааишьҭыз адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьеит аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Даур Аршба. Архив иазку апресс-конференциа рҽаладырхәырц иааит Урыстәылатәи Афедерациа аҳәынҭқарратә архив ахаҭарнакцәа. Урҭ рықәгылараҿы иазгәарҭон Аԥсни Урыстәылеи рархивқәа русзуҩцәа шеиднакыло, рзанааҭ ахь ирымоу абзиабара, насгьы еснагь ишазыхиоу аусеицура. Урыстәыла архивҵәахырҭа аиҳабы Алиона Строкина ҳтәыла аҳәынҭқарратә архив ҳамҭас иалҭеит 1129 шықәсазы Аԥсны архив аԥҵаразы иҭыжьыз ақәҵара сахьа. Иазгәаҭатәуп ари ақәҵара Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан архив ишалаблыз, аха уи еиҭашьақәыргылан Урыстәылатәи архив аҿы. Ҳазҭоу ашықәсазы иҭыжьын ашәҟәы ҩба, актәи ашәҟәы иахьӡуп «Аԥсны ареволиуциатә қәԥара аҭоурых Урыстәылатәи Афедерациа аҳәынҭқарратә фонд архив ала», аҩбатәи «Итуристтәу Аԥсны». Иара еиқәдыршәеит Милана Бжьаниаԥҳаи Анастасиа Князевеи. Ашәҟәы шьақәгылоуп 61 документ рыла. Аԥсны аҳәынҭқарратә музеи ахьӡала адныҳәаларатә шәҟәы аарышьҭит иара убас Москватәи аԥсуа диаспора. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Архив аҳәынҭқарратә атрибутк аҳасабала захьӡыз жәларбжьаратәи аҭҵаара-практикатә конференциа еиҿылкааит Урыстәылатәи аҳәынҭқарратә гуманитартә университет архивтә факультет астудент Милана Бжьаниаԥҳа. Лара ҳанлыҿцәажәоз дазааҭгылеит архив иааннакыло аҭыԥ ҳҳәынҭқарра аҭоурых аиқәырхараҿы. Ҳазҭоу ашықәс азын аҳәынҭқарратә архив 90 шықәса ахыҵит, убри инамаданы имҩаԥган жәларбжьаратәи аконференциа. Убри шәара еиҿкааҩыс шәамоуп, излаҳдыруа ала, иарбан хшьаалақәас иҟашәҵои? Ари амчыбжь иалагӡаны Аԥсны аҩныҵҟа имҩаԥысит жәларбжьаратәи аконференциа, архив аҳәынҭқарратә символ иадҳәаланы. Иара убри аиҿкаарааны ҳара иазгәаҳҭар ҳҭахын архивтә усбарҭа 90 шықәса ахыҵра аиубилеи, убри инадҳәалан имҩаԥган ари аконференциа. Аконференциа аус ауан ҩымш. Раԥхьатәи амш азы аминистрцәа реилазаараҿы имҩаԥысит иара архивтә иубилеи иазкыз аусмҩаԥгатәқәа, иара убасгьы иӡырган ҩ-архивтә шәҟәқәа. Аҩбатәи амш аҿы амилаҭтә библиотекаҿы имҩаԥысуан аҵарадырра иадҳәалаз аконференциа, уаҟагьы рхы аладырхәит Аԥсны аҵарауаа, иара убасгьы Урыстәылантәи Аԥсны иаҭааз аделегациа ахаҭарнакцәа. Ари аконференциа иаҭаан иаҟан Урыстәылатәи аҳәынҭқарратә архив аусзуҩцәа, иара убасгьы Урыстәылатәи аҳәынҭқарратә гуманитартә университет астудентцәа. Хымԥада, ари аконференциа аиҿкаараан ҳаԥхьа ишьҭаз аусмҩаԥгатәқәа даараӡа ирацәан, аха алҵшәа бзиақәа аанарԥшит. Иара абри иҭыжьу ашәҟәқәа ҩба, нас, зыӡбахә бҳәаз, убри бара боуп, нас, ашьақәыргылаҩыс иамоу. Ишԥаҟаз убри аизгара, иагәылали иара аҩныҵҟа, нас, иҟоу, еизышәкыз иарбан материалқәоу? Ишаҳдыруа еиԥш, аибашьраан иблын Аԥсны аҳәынҭқарратә архив. Иара убри азыҳәан, убри инадҳәалангьы, ҳара аспециалистцәа, аҿарацәа, архивтә занааҭ ҭызҵаауа, ҳа ҳзыҳәан аинтерес иҟаз убри акәын, раԥхьаӡа иргыланы иҳаԥшаарц Аԥсны аҭоурых иадҳәалоу архивқәа, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы иҵәаху. Раԥхьаӡа иргыланы ари аҳәынҭқарратә архив аҟны акәын аус ахьаҳуаз. Ҳара 2016 шықәса рзы раԥхьаӡа имҩаԥаҳгеит Аԥсны аҭоурых иадҳәалаз афорум. Иара убри афорум аҩныҵҟала Урыстәылантәи иаҭаан иҟаз астудентцәа, аҵарауаа, Аԥсны ахаҭарнакцәа, архив аусзуҩцәа ианырзеиҭарҳәа Аԥсны архив аҭоурых, даараӡа аинтерес рынаҭеит ҳара ҳарҵаҩцәа. Иара убасгьы имҩаԥган апрактика, аҳасабала ишьҭын афакультет аҟынтәи астудентцәа, ирыԥшаауан егьырҭ архивқәа, Урыстәыла иҟоу афедералтә архивқәа рҟын аматериалқәа Аԥсны аҭоурых иадҳәалоу. Ҩышықәса имҩаԥысуан ари аус, убра иԥшааз архивтә материалқәа рыла ишьақәыргыланы ҩ-тематикатә коллекциала ишаны, ҩ-архивтә сборник. Раԥхьатәи ашәҟәы ҳазааҭгылозар, уи Аԥсны ареволиуциа анышьақәгылаз аамҭақәа раан имҩаԥысуаз ахҭысқәа ирыдҳәалан, иара ишышьақәгылоз асовет мчра, имҩаԥысуаз аусмҩаԥгатәқәа, Аԥсны жәлар ан иалахәыз, иалахәымыз, ареволиуциа иазку атематика иадҳәалоуп актәи ашәҟәы. Аҩбатәи ашәҟәы, ҳара аус ҳуан еиуеиԥшым афедералтә архивқәа рҟны, иԥшаан иара убри аматериалқәа, иара убасгьы, иуҳәозар, афотографиақәа, ачертиож, асхемақәа зегьы Аԥсны атуризм анышьақәгылоз, убасгьы акультуратә обиектқәа шышьақәгылоз Аԥсны аҩныҵҟа. Хымԥада, арҭ ҩ-шәҟәык реиҿкаарааны адгылара ҳазҭаз даараӡа ирацәоуп. Имҩаԥаҳго аусмҩаԥгатәқәа раԥхьаӡа иргыланы изыдҳәалоу Аԥсны архив арҿиароуп, аиҭашьақәыргылароуп, иара абраҟа иблыз афондқәа рыԥшаара. Еилаҳкаауеит, хымԥада, рҩыза ашәҟәқәа егьырҭ атәылақәа рҿы ишаҳзымԥшаауа иаҳцәыӡыз, аха процентла уажә ҳахәаԥшуазар, иҳаԥшаауагьы рацәоуп, егьырҭ архивқәа, егьырҭ атәылақәа рҟан, Урыстәыла архив аҿы аус зуа ҳара ҳҵарауаа даараӡа ирацәоуп, ари аҩыза аус мҩаԥызго арҵаҩцәа Лариса Исин-иԥҳа Цвижба лтәы уҳәозар, уажә ааигәа иӡырылгеит ашәҟәқәа, архивтә материалқәа ирыдҳәалан, даараӡа аинтерес змоу ҳҵарауаа Станислав Зосим-иԥа Лакоба итәы уҳәозар, уи атуризм аганахьала имҩаԥигоз аусмҩаԥгатәқәа даараӡа ирацәоуп. Хымԥада, ара Аԥсны аҵарауаа иҟарҵаз аусгьы даараӡа ирацәоуп. Аха ҳара еилаҳкаауеит ари аҩыза аусмҩаԥгатә аҳәынҭқарра аганахь адгылара аиур шақәнаго, избанзар, ҳмилаҭтә культура, иара ҳара ҳҭоурых аиҭашьақәыргылара азыҳәаны, хымԥада иԥшаатәуп ҳархивтә материалқәа иаазырԥшуа ҳАԥсны жәлар рҭоурых ииашаны, избанзар иаҳдыруеит егьырҭ атәылақәа рҿы иҭыҵуа ашәҟәқәа фальсификациа ахьыҟоу. Убри азыҳәан, хымԥада, ҳара еилаҳкаауеит архив материалқәа ҳхы ианҳархәо, ишымариахо егьырҭ жәларбжьаратәи имҩаԥысуа аконференциақәа роума, мамзаргьы аиҿцәажәарақәа роума, ҳара ҳинтересқәа ааҳарԥшырц азыҳәан иҳамазароуп ҳара ҳажәлар рҭоурых иадҳәалоу архивтә материалқәа. Сазниар сҭахуп, иара убасгьы абри аҩыза азҵаара, Аԥсны азакәан, архивтә закәан иадҳәалоу иҳамоу архив убри даҽакала азнеира, иара ахарҭәаара азыҳәан, избанзар, ишаҳдыруа, адунеи зегь аҿы атехнологиа ҿыцқәа цәырҵуеит, абарҭ атехнологиақәа ҳхы иаҳархәарц азыҳәан азакәан аганахьала имҩаԥгатәу аусмҩаԥгатәқәа даараӡа ирацәоуп. Иара убасгьы иазгәаҭатәуп архив аус ишадыԥхьалатәу аҿар. Убри аан ихымԥадатәиуп аҳәынҭқарреи атәыла ауааԥсыра рыцхыраара архив ашьҭыхраҿ ишхымԥадатәиу. Иара аҿарацәа архивтә занааҭ абзиабара, агәыбылра адыркра, избанзар, ҳара еилаҳкаауеит араҟа аинтерес шмаҷу Аԥсны аҩныҵҟа. Урыстәыла атәы ҳҳәозар, уажәы архивтә усбарҭа ахылаԥшра аиҭоит апрезидент. Саргьы сгәы иаанагоит, ҳара ҳАԥсны аҳәынҭқарратә архивтә усбарҭа адгылара шаиуа аҳәынҭқарра аганахьала ҳара ҳҭоурых ашьақәыргылара азыҳәаны, ҳара еиҿаҳкаауа апроектқәа архив усбарҭа аганахьала, аҳәынҭқарра аганахьала адгылара иоуеит ҳәа. Избанзар, архив ари ҳәынҭқарратә символуп, убри аганахьала ҳазнеироуп архив, иара аиҿкаара, аиҭашьақәыргылара аангьы ҳхамышҭыроуп, иара ҳҭоурых аҭҵаара азыҳәангьы архив материалқәа рыда аусмҩаԥгатәқәа реиҿкаара даараӡа ишыцәгьоу. Ҳаԥхьатәи ашьаҿақәа рылацәажәозар, хымԥада, раԥхьаӡа иҟаҳҵарц иаҳҭаху убриоуп, Урыстәыла ҳаныгьежьлак аделегациа ахаҭарнакцәеи ҳареи абри Аԥсны имҩаԥысуа жәларбжьаратәи аконференциа аихшьалақәа рыҟаҵароуп. Убри иҩны инеиҿаҳкаалак арезолиуциа ааҳашьҭыр ҳҭахуп архивтә усбарҭаҿы. Иара убраҟа ҳара иааҳарԥшуеит архив аиҭашьақәыргылара инадҳәалоу азҵаарақәагьы. Иара убасгьы еиҿаҳкаар ҳҭахуп Аԥсны аҩныҵҟа афонд, хықәкысгьы иоуеит абри архивтә материалқәа, егьырҭ атәылақәа рыԥшаара инадҳәало аусмҩаԥгатәқәа аиҿкаара азыҳәан. Избанзар, ари зегьы ахарџь аҭахуп, иара аҳәынҭқарра адгыларадагьы ари аҩыза апроблема ҳаԥхьа ишьҭоу, ажәлар анҵагьы инаҳгар ҳҭахуп. Изылшо зегьы ацхыраара ҟарҵар ҟалоит. Хымԥада, ари арезолиуциаҿы зегьы ааҳарԥшуеит, шьаҿа-шьаҿала имҩаԥаҳгаран иҟоу аусмҩаԥгатәқәа. Сгәы иаанагоит, ари амчыбжь имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи аконференциа архив Аԥсны аҳәынҭқарратә атрибут иадҳәаланы алҵшәа бзиақәа аанарԥшуеит ҳәа. Еиуеиԥшымыз ахҭысқәа рыла ибеиаз амчыбжь харкәшеит. Иалаҳкааз ажәабжьқәа ҳарзааҭгылан, ишәзеиҭаҳҳәеит. Ҳара иҟаҳҵеит ҳхатәы лкаақәа. Абзиараз.